حاسمة أيضا بالنسبة للمدربين، وهذا المرة على مستوى الذكور، حيث سنتعرف إياكم مشاهدينا الكرام على المدرب الأبرز في سنة 2022. نتابع هذا الشريط للأسماء المرشحة. نتابع أحسن مدرب لهذه السنة. عبد الحق بن شيخة المدرب الذي يقود فريق سيمبا التنزاني، كان موسم 2022-2023 ثنائيا للمدرب الجزائري، قدم فيه مشوارا جيدا. وليد الركراكي مدرب المنتخب الوطني المغربي، والذي قاد المغرب للتألق على المستوى العالمي خلال نهائيات كأس العالم بقطر، حيث حقق مشوارا استثنائيا لم يسبق لأي منتخب إفريقي وأن فعل مثله في المونديال، حيث وصل مع المنتخب الوطني المغربي إلى نصف النهائي، تجاوز عدة منتخبات قوية، الأمر الذي جعله يحظى بحضور قوي وبإمكانية التتويج. على الصورة يظهر أليو سيسي المدرب السنغالي الذي يسعى للحفاظ على جائزة الكاف التي منحت له كأفضل مدرب في العام، والتي توج بها السنة الماضية 2022 عن جدارة واستحقاق بعد تألقه مع المنتخب السنغالي الذي قاده للتتويج بلقب كأس الأمم الأفريقية. أمام هذه الأسماء التي تابعناها وإياكم مشاهدينا الكرام، من هو المنتخب الذي أو من هو المدرب الذي قاد منتخب بلاده ويستحق أن يتوج أفضل مدرب للمنتخب لهذه السنة؟ توزيع الجائزة سيكون بعد لحظات. Africa Player of the Year. He went on to win the Olympics in 1996. Please put your hands together for Mr. Emmanuel Amuneke, ladies and gentlemen. Emmanuel Amuneke. إذن الاسم الذي سيدخل لغمار أو إلى هذه المنصة وأتوجه مباشرة للإعلان على هوية أفضل مدرب لهذه السنة. من يكون؟ نتابع. Good evening, ladies and gentlemen. Before I announce the winner, I will want to appreciate the CAF organization and also say for me. شكرا. مساء الخير للجميع. أود أولا أن أحيي الاتحاد الأفريقي على تنظيم هذه التظاهرة. So I appreciate from the bottom of my heart. Thank you very much. The main coach of the year goes to Walid. إذن لحظة للإعلان تأتي لتكون من نصيب وليد الركراكي أفضل مدرب منتخب في إفريقيا لهذه السنة. جائزة تأتيه من الاتحاد الأفريقي لكرة القدم اعترافا بمجهوداته وعلى مساره الذي كان حافلا وناجحا. وليد الركراكي الذي حقق مشاركة جيدة والوصول بشكل رائع لأعتد المحافل الأدولية. تمكن وليد الركراكي في وقت وجيز من تشكيل تركيبة قوية مع أسود الأطلس، كما برزت مهاراته وفطنته التكتيكية مما جعله يقود المنتخب المغربي ليصبح أحد المنتخبات التي تطبق كرة قدم جميلة على المستوى العالمي. Alors, نبدأ بلي remerciements بحال اللي قالت بنتي كبيلة. Le plus important et après j'aurai un petit message à passer. Alors naturellement, je voudrais remercier Sa Majesté Mohamed Sadis, Allah Nasro, pour sa vision et surtout pour tout ce qu'il fait pour le football et notre pays tous les jours, et surtout l'énergie qu'il nous a donnée avant la Coupe du Monde, pendant et après. Les joueurs, bien sûr, parce que sans les joueurs, et chaque entraîneur le sait, on n'est rien du tout, on dépend beaucoup des joueurs, et merci à eux d'avoir cru dans cette Coupe du Monde, au projet de pouvoir gagner cette Coupe du Monde et d'avoir donné le maximum. Remercier mon staff, bien sûr, qui est au quotidien pour nous les coachs, qui nous aident. Et quand je parle de staff, c'est pas que le staff technique, il y a tous les gens à la fédération qui travaillent avec nous dans l'organisation, du chargé de matériel au staff médical. Ensuite, que j'oublie pas bien sûr, mon président, Ozil Khja, pour la confiance qu'il m'a accordée avant la Coupe du Monde. C'était pas évident et je le remercierai jamais assez de la confiance. Pour finir, mon épouse, mes enfants, parce que derrière chaque entraîneur, il y a une femme et des enfants qui, tous les sacrifices qui nous permettent d'avancer. On n'est pas beaucoup à la maison.
on est souvent la tête ailleurs et ils prennent le temps de nous soutenir. Et ça, c'était important pour moi. Pour finir, il y a Aliou, mais il y a Ben Chikha aussi. Pour moi, ce titre, bien sûr qu'il fait plaisir, je ne vais pas vous mentir, mais je pense que tous les entraîneurs le méritent parce que ce n'est pas évident. C'est un métier qui est très difficile pour nous et chaque entraîneur a une équipe et c'est toujours compliqué pour eux. Et pour finir, pour l'Afrique, j'ai toujours dit qu'on représentait l'Afrique à la Coupe du Monde et je vous dis qu'on est ensemble. On avancera ensemble et Inch'Allah, on va gagner ensemble. Voilà, merci. Thank you so much. We're together. Inch'Allah, merci beaucoup. We're walking together and we will Monsieur win Walid together. Regragui, triomphe, ovation, mesdames, messieurs. يستحق الإشادة التصفيق مدرب المنتخب الوطني المغربي حاز جائزة أفضل مدرب أفريقي لسنة 2023 أو لنقول هذه السنة، حيث تألق بشكل ملفت مع المنتخب الوطني المغربي في السنة الماضية، قاده للتتويج وللحضور في المنافسة العالمية في وقت وجيز. قدم نفسه بصورة جيدة. وليد ركراكي يعتبر من أبرز الأسماء على الساحة الإفريقية وأيضا العالمية، ويسير بمسار رائع. تعلمنا واستفدنا كثيرا من كل ما قدمه على مستوى مشاركاته وأيضا حضوره. دعونا الآن أيها السيدات والسادة